vabbè lo devi solo segnare non devi scavare no vai per nulla basta il segno vai vai male vai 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 ma lo penso pure prima ce l'ha buttata, dopo che stanno a fare così? dire fino a mano, mettete l'acqua quante braccia torte all'agricoltura arriviamo mi sento tu perché non lo soga? No Accelera Ecco la pala Ma guarda che ho fatto senza Madonna, gli è forte il sforzo Guarda adesso E vai, sbatti La fighiamo i fuchi Hai visto? Vai Fermo, fermo, fermo Se non mangi, no? Che senti? Che senti? Che senti? Che senti? Che senti? Ah Che senti? Ah Ah Che c'è? Che c'è? Che c'è? Accelera E c'è? C'è un poido Ora Ora Era un poido